Cittadino che vai a vutà, vota a Peppe, nun ti scurdà, modestamente so' chillo d' 'o rap e voglio fondare il partito di Peppe. O nonno Peppe mo è paralitico, ma ha deciso 'e se dà 'a politica. Ieri ha ditto alla moglie Rosa, chisto è 'o mumento che acconcio 'e cose, pure ca sto 'ncopp' 'a seggia a rutelle, ce aggia fa tanto a Marco Pannella e ce aggia dicere a Bertinotti ca fa cchiù buono si nun ci sfotte. E a Berlusconi cu tutt' 'e romane ce voglio dicere ca ll'italiane pe via ca tasse pavano sulo, teneno 'e pezze ca vanno 'nculo. Po' ha pigliato 'o telefonino e ha parlato all'amico Fini e ha ditto Gianfrà, vui d' 'o palazzo 'a verità ce avete tutto l'equilibrio, mo si D'Alema, tu e Berlusconi ci avete fatto girare il cervello ed è per questo che avremmo pensato di appresentarvi da candidato, ma niente vole nemmeno l'ulivo e manca l'anema 'e chi t'è vivo, modestamente so' chillo d' 'o rap e voglio fondare il partito di Peppe. Vicino 'a bandiera del mio partito ci metto il simbolo più preferito, nun nu quarruocelo comm' 'a Lega, ma ci mettimmo na bella sega che noi vogliamo significare che a chi arrobba vogliamo segare, visto che certo è un ministro corrotto, no 'a capa 'e coppa, ma chella 'e sotto. Simmo sicuri, allora sulo, ca nun ce 'o vonno cchiù mettere 'ncapa. Modestamente so' chillo d' 'o rap e voglio fondare il partito di Peppe. Appena saglie, ha ditto 'o nonno, 'a primma cosa fiducia alle donne, con loro prospera la nazione, specialmente si songo bone. E oltre 'a fiducia, si mi riesce, le dongo pure nu poco 'e pensione. Detto questo, pe sotto 'o sciallo, s'ha massaggiato nu poco 'e cosce, pecché d' 'e cosce ha perduto l'uso, m'è rimasto sempe rattuso, po' ha fatto subito l'uocchio stuorto e p' 'a politica 'o nonno è muorto.